pais, oh pais, nos pais, oh pais. Historia di pasado, presente y futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Corazón ku mundo a crea. Na Caribe su ventaja. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria. Rosea pa viajero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro y de lejos. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, camina vida larga, tanto huella, Corcho mi testigo de consistencia peculiar, cupo patria emana y compone pa tanto pueblo, Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta o playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileo y la mar, refugio pa solitud, puro y deseo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, oh pais. Nos ta back den otro setting. Awe nos nos ta experimentando algo nobo den studio. Guarda mi rato, bacai fo. Something went wrong. Guarda. Nami sa, nami wak ori nanan, mi ta bin back. Nami pone un cantica mas, tur ese mi ta soluciona un problema, so estaba yendo mucho bon. Pa wak den pito e hasi e ko ke la hasi nanan. Nami pone mi amigo Ricardo Sepulveda. Basta ya de miedo, basta ya. Basta de silencio, ¿dónde está la palabra? El amor sincero. Algo está pasando, escúchenme. El mundo está muriendo, óyeme. Y el corazón despierta ya. Que no se acabe el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedida. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Que no se acabe el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedida. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Basta de orgullo, basta ya. Solo hay una vida, cuídala. La esperanza es para el mundo entero. Que no se acabe el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedidas. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo hoy no se acaba. Ah, que no se acaba el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedidas. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Que no se acaba el mundo, que quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedidas. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Que no se acaba el mundo. Se acaba el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedidas. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo Sí, mañana nos avisamos ku nos ta bai take back. Tin un sonido aki no, no. No, esei ta den. Mi dos ta bon. Aki no ta. Sí, nos ta testing tin un sistema nobo aki no pa ariba sierto momento den nos studio nos lo por tin diferente guests ku ta mas fásil pa nos por interkambiá ku otro. Anto, un bes ku e sistema aki nos usa na perfekshon, nos mira, bo mira, mira ku a kaba kanta Ricardo Sepúlveda, amigu di mi, pues kon nos a konosé ku otro a traves di festival di Troubadour, Interfesticur, di Oswin Sibelia, ora kos a kaba, nos traha e parti sosial, nos a sera amistat, mi ta na ofisina di turismo, el a bira mi amigu, el a keda den mi kas, el a move aki nan den su karera, Anto universo ta bolbe trese nos huntu pasó riba Facebook, nos bolbe topa otro. No, ta bin ku un barku di krusero, el a manda bisami, nos topa otro, nos bolbe start un kantidat di kos. I e ta biba na Chile, anto na Chile e ta produktor di programa, anto huntu el a manda mi e kantika aki nan. Anto asina turismo ta di berdat. Ta solamente bende un frikandel, bende un biña, un esei so ta turismo. Turismo ta drumi na laman so, si no sera amistat ku hende. Anto hende ku ta kere firmemente di esei, anto ta pensei, ami tin awe komo background e parti ku a kai, sa ki esun ku a kai, nos tin señor Sí, un plaser. Pablo tambe. Sí, ok. Layo, bon binida. Danki, Tico, un plaser pa ta huntu ku bo. Layo, ami nos ta para ku un par di kos, ami a pasa den e video di Nicola Klein Kòrsou, pa nan kòrda. Ku indiannan e área aki ta un área importante ku einanan inter e desaroyo di di kolekshon di guama a bai ku John Gordon. Konta nos un tiki dje. Bon, Tico, ban kuminsá ku bisa ta nos patrimonio nashonal e tambe ta un área di 187 hektar, permite un área tòg basta grandi. Bo por yam'é, bo por kompar'é ku mitar Schottegat e ta mi grandi ku Blue Bay. E tabata un sero berdad den pasado i tempu ku John Gordon a ban bisa haña e lisensia pa bai koba fosfat, el a koba tur kos i nan baha tur kos. Despues ora ku e isla desempará, bon, nos piskadónan tabata us'é pa bai piska i keda einan. Mi ta kòrda un Kechin Zimmerman por ehèmpel tabata keda einan hopi tempu. Ya, a bira lomba p'e. Na 93 a kuminsá papia riba desaroyonan di Klein Kòrsou, plannan a traha yen plan, pero ya nos gobièrnunan sòri mi tin ku bis'é a keda drumi. Nos por mira awe kon otronan si a kue ta us'é i ta gana hopi sèn kuné. E ta un área ku tin un di e lamannan di mas tremendo di Karibe, Tico. Masha bunita mes, e ta un área rami rondoná dor di piská, koral ku tur eseinan. I bèrdat fi e tempu ei e tabata wòrdu usá fi tempu indjan tot dor di indjan ku tabata bin fi Venezuela keda tin orinanan sigui bai Boneiru bin bèk pero us'é pa su rikesa no su rikesa natural de fakto ke bai tin aparte di esei e tin tambe riba dje e ban bisa faro e vuurtoren ku tin enanan ku tin un funshon hopi útil pa navegashon. Pero nos ta mira tambe ku a bai pèrdí. Pero atrobe mi ta enfatisá di tantísimo be ku mi ta hasi atrobe, nos tin un rikesa einan, nos tin un patrimonio einan, i ta sumamente tristu ku nos por sinta mira tur dia ku nos mes no tin benefisio di dje otro ta us'é. Danki pa e introdukshon enanan. Mi tin un par di potrèt, pasobra nos ta tende kada bia ku ta desaroyá, anto mi ta kier a mustra un par di potrèt. So mi gusta ku si nos mester bin ku un vishon nobo, nos tin di reskatá pa kuminsá kla en kos mester bira kla kiko nos ta mas. Pero nos tin di bisa tambe kita e pasa ku e área di Spaso Water. Wak e yatenan, nan ta paga, kiko nan ta paga? Nan ta paga leefgeld, kiko ta nan kontribushon? Kiko ta e kontribushon di esnan ku ta basha kos den i traha nan piernan den nos lamannan? Nan ta paga un kos spesial riba dje? Kiko di esun ku ta konstruí su kas ei denter nan? E ta tin e pèrmitnan nesesario di ke tereno i ta ta, kon e ta biba? Anto ki ta pasa ku su sushi ku su koriente? Kon e ta hasi kuné? Ami por bisa bo si, pasobra nan ta kue e sushi ke den e baki sushi kinanan, anto kaminda tin e baki grandi ta kaminda e jachthaven di pis e area di piskadó ta na Caracas bai, nan ta koe bai ke si abo ta paga 35 florin, nan ta paga nada. Wak e bibamentu ei denter nan. Awor mi tin mi ta yalurs ku nan ta biba asina nan. Mi ta preokupá si ku e ta biba super kómodo, e no ta paga nada den un área super bendishoná, anto ami sí tin di paga esaki. Kiko di e área aki kaminda nan ta hasi windsurf ku ta tereno? Bo ta mira aki tras nan, ta tereno hòrtá e ta. Awor ya, e tin mas di diesinku aña hòrtá kaba. Pero esei no ta kita ku henter e área bèrdè aki ta tin bòrchi di Carmabi pa e plantashon di zeewier, un dje áreanan ku ta tin kresementu di zeewier den dje. Anto ku ma spreek e tata Andy, pasobra mi konosé e hóben akinanan ku tene grandi bai no, ku dikon ta kita e bòrchi? E tata rabia ku mi, no un sikólogo ku ta traha den prizòn ku a gana premio Appeltje van Oranje, ami no tin problema pa pèrdè tipo di amistat asina nan, pero e ta sinta einan den posishon ku ora bisa ta bai duna e tereno ta bisa, kòrda ami òrt'é promé, Anto bo art'é promé, pero bo a destruí tur e zeewier ku a karakterisá e área ei p'e e punto asina klave den e áreanan. Anto sin papia dje negoshi kinan, e tipo di botonan aki, kuantu nan ta move, kuantu hende nan ta move, nos a introdusí un visa si òf no? Layo, na mi bo komentario. Bo a puntra e kos i bo a kontestá hopi nan kaba, pero laga mi dòg buta un par di punta seka. Tin hopi parti di Spaanse Water ku nan a dèmpel i hasi terenonan mas grandi i ta konosí ku ta bendiendo tereno einan te ku bo a bisa pa prijs di sinku shen florin per vierkante meter. I ta konosí tambe Tico, ta bon pa mi ta masha kla ku nan aki, ku ta tin diferente proposishon asina gobièrnunan pa inventarisá esaki i kuminsá kobra hende. I di kon mi ta bis'é? Wak, nos ta tende tur dia nos no tin sèn, mester fia sèn na Hulanda, falta sèn pa tur kos, pero nos pansa water ei i no sierto parti so, gran parti di dje a dèmpel ku e tereno i ta hasiendo negoshi formal pa preisnan hopi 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 serio den e área ei. Esei ta un parti. Bo tin tambe bèrdat e parti di polushon. Dor ku a bin un desaroyo formal di bibienda i otro bo a bisa desaroyonan di konstrukshon, sin ku a regla na drechi parti bo a bisa di riolering, ta de fakto lous gewoon shushi riba laman, laman chikitu ei. I bèrdat ya kaba a kuminsá konkluí òf nota ke tin efekto riba e naturalesa i nada. E awa no ta ban bisa 100% limpi mas, pero tambe pa pa bo vegetashon e tin konsekuensia. Bo bo papia hoy di e zeewier, e yerba di laman tin tambe investigashon di Carmabi ku ta indiká ku e yerba ei tin ban bisa balornan saludabel, kurativo pa ku asta kanser. E tambe nos tin atrobe un opshon òf opshonnan pa pa nos komo isla sali dilanti. Ta atrobe nos patrimonio ku nos no ta atendé na drechi, otro ta bin nan ta ban bisa hasi doño di dje, hasi negoshi pero ayabanda tambe bo ta perdiendo e opshonnan ei. Atrobe mi sa, su mi atrobe tin ku nan ei, di proposishonnan konkreto pa inventarisá e área ei, indiká kiko a dèmpel, unda a gana tereno seka, pa sikiera gobièrnu kuminsá kobra e nan ei su parti, e parti di nos ta manda bisa. Es ki mi ta 28 aña pasá a traha riba plannan pa Klein Kòrsou. Mi mes tabata e tempu ei entre otro envolví. A indiká gobièrnu kiko lo por hasi ku e isla. Djei a bai diferente be Klein Kòrsou. Ta tin preguntanan hasi den Staten mi ta kòrda. Mi ta kòrda meneer Humphrey Davelaar tabata hasi yen pregunta entre otro riba e área ei. Tin parlamentarionan ku a bai bai tira bista. Ta tin minister ku a bai of kende bai, despues nos ta tende ku boto un un yega. Pero mi sa ku a traha no un, diferente plan i proposishon ta tin komishon Klein Kòrsou. E kos ta simpel Tico, bo por bo por bo por konsehá lokual bo ke 100.000 be, pero si no tin dado momento e akshonnan òf e desishonnan ku ta wòrdu tumá ta tantu bal. Atrobe, Mi ta bolbe ripití, pa nos ta bisa bia Kòrsou ta 444 kilometer kuadrá. No, Kòrsou ta mas ke esei. Awor dikon nos ta bisa e 444? Pasobra nos ta lubidá ku nos tin tambe un Klein Kòrsou. Bo a bisa bo ei ku ta 187 hèktar ku ta defakto un kimemes un grandi ku otro banda no bo ta bisa. Awor si atrobe bo a bira lomba p'e, bo no ta bo no ta na momento huz'é, bo no ta gana sèn di dje, otro ta hasié. E ta konosí pa nos tur. Ke men di na 2010, 11, 12, 13, mi ta bolbe ripití, ta tin konstrukshonnan ilegal a traha toren, a bai nan, ta tin kuestion di ka duna permit si òf nò, ku a duna tereno si òf nò, a traha rapòrt, a duna konseho, pero ya, dor di kambio kisas di kada bes minister i tambe dor di por ta tòg tambe e falta di desishon determinante, kos a sigui. I ta haciendo bon, bon negoshi riba. E punto ku ta preokupá ami pasobra ta p'esei mi a bisa ariba sierto momento tin sierto kosnan ku nos ke mira di e diferente partidonan polítiko pasobra ta awor nos mester sa no. Anto si mundu ta usando e echo ku nan ta bisa build back better ami ta bisa bueno mi tambe ta ami por laga ta Joe Biden ku Rutte ku nan a pidi awor ku bin bisa nos den Tweede Kamer ta kiko ta Build Back Better. Ami ta bisa yori ta un momento pa reset i refocus nos manera di mira i organisá turismo. Dikon mi ta hasié? Pasobra yori mi ta hasi e pregunta, turismo ta tin futuro den pa bo tambe? Ta bisa 150 mil di bosan ta na Hulanda pasobra e futuro ei no ta ta akinan. Anto laga mi hasi Layo e pregunta. Un ta ora pa nos of stop ku e slogan einan of duna kontenido na e slogan ei, pero nos tin di hasi totalmente un otro zwenk, movida, pasobra nos tin di mira. Pa nos hendenan por apresiá nan lugá, nan ta fortalesé, anto tambe ku nan ta konosé nan kultura i komprondé ku kultura lungu ròl di esaki. Bo a bisa wei Tico, Build Back Better, mi ta mira e slogan ei na Merka aki, na Biden ta us'é, pero tin yen slogan mas no. Bo tin por ehèmpel Walk your talk, bo tin Put your money where your mouth is. Wak, nos ta den un periodo di kampaña elekshon aki kuater siman nos por bai vota. I bo ta ripará masha hopi promesa mes, pero wak, nos no ta wak bek i evaluá. Wak, tin partidonan ku ta eksistí sinkuenta aña, bintisinku aña, ta goberná mi ki men di wak binti, trinta aña. I mi ta kere bisa bo Tico, pero ku nan aki tin rapòrt trahá, tin investigashon hasí, tin konseho duná, pero pa motibunan ègt opskuro, I hasta hasta e ora increibel, no tin accionnan cu ta worde tuma. Wak, bo ta tende atrobe cuente tereno, ilegalidad. Nos tin grandi grandi den nos bista ei Klein Corsou. Ya? I yen mas. Bo atrobe, kier bo ta puntra, bo ta purba di ansa, ta ki ta stroba nos di tuma accion? Of nos esnan cu ta den, ban bisa, posicion pa tuma decision. Ya? Anto bo ta bin ripará ku wak, hopi kos ora papia bèrdat, pero e no ta men lokual ta papia. Sòri, mi tin usa palabra pisá, nos ta bin ripará hopi hipokresia, tiko. Bo comprende? Ke men di wak, ami pute, ami kono pena elekshon, mi ta kere wak e pueblo tin un chèns di oro pa evaluá último kuater aña kon a bai, ke a primintí bo bia pasá i kiko a kumpli kuné, pa bo wak kon bo ta sigui. Pasobra kere mishonnan, nos por papia djawe te mañan, nos mester tambe kuminsá wak hende suba bisa aktuashon, komportashon i akshonnan pa nos sa ku nos ta sigui. Pa bisa woi bo tin rason. Turismo, turismo ta supos tin futuro aden. Nos tin nos rikesanan, nos tin nos patrimonionan ku nos por gana sèn dje bèrdat. Nos tur, no un par di hende. Pero ta habriendo kaminda bèrdat pa nos tur por hasi esei. Ya. Ta sòru pa nos tur ta, ban bisa, benefisiá di nos rikesanan bèrdat. Mi di wak ta kosnan ku nos tin ku evaluá i mi di hopi rápido bo ta yega na e konklushon ku un dado momento e ta si òf e ta nò. Anto bo por tambe konkluí ku si bo sigui asina ei ki bo por spera òf bo tin ku konkluí te no bo sigui mi tin ku ban bisa buska otro manera pa hasi kosnan aki. Bo a bisa bo hoy el a pasa por ta hopi rápido mi tin ke ta bai na kas diko despues 2003 a trae promé plannan pa Klein Kòrsou. Ta 28 aña pasá. Ya, un ta yera, ya, i despues a traha yen plan mas pa Klein Kòrsou. Awa atrobe, bo por traha komo ámtenar tur plan ku bo ke, pero esnan sintá den stuli pa pa kuminsá, sòru pa respetá nos leinan i protehá nos patrimonio i sòru pa nos tur benefisiá di dje, nan mester ke i tuma tambe e e desishonnan, bo a bisa, apropiá pa nos logra e metanan ei. I si nos ta ripará ku no ta hasié, saka bo konklushon. E ordenanan, no, wak e potret ku ta pará mi tras. I kuantu bia no, abo a mesa bai ku mi rondó di otro banda, nos a saka e partinan ku ta den renovashon, nos a saka e partinan ku ta den dekadensha, e protekshon di nan. Finalmente nos a para mira ku nan ta. Ñoe no ta hasi nada. Ai bo come. Kiko sa den nos nos tin un lei di monumento masha bon mes, di 1995 segun mi e lei ta. Wak, e ta bisa bo anto ta bon, wak bo tin bo patrimonio tambe pa mester di arkitektura i tambe arkeologia i bo mes ta bisa komo pais, isla, gobernashon e ta bal la pena pa bo protegé. Basta na momento sostené akshonnan pa nos subi lista di UNESCO. I e lei ta bisa bo na momento, bon, a base si e lei aki bo por bo por bo por kana e kaminda ku bo tin ku kana. Wak, un monumento dekaí no, bo tin e opshon konforme e lei pa bo mi ke men di notifiká e doño di su obligashon. Bo tin tambe bo instrumentonan finansiero pa bo supsidiá e doño. Awor bo notifiká e doño e no ta hasi nada, bo a hasi dos tres be, e lei ta duna bo opshon pa bo kuminsá ku e trayekto pa bo ekspropiá esei for di e doño. Ya, bo ta bo ta bo mes drechi komo gobièrnu, bo mes tin un budget esei naturalmente si, anto ora kaba bo ta manda e resibu p'e. Si un momento e no por pag'é, bo ta bai vindishi kuné. Lei tin esei bon kla deskribí. Abo tin ku e lei mi a bisa awor ta di 95, i mi di tambe ta di 20, mi a bisa kuantu aña pasá, 26 aña pasá. Ami no sa di niun kaso ku a bisa apliká e parti di lei ei. Tristu ta, esei ta bin aserka, mi tin ku bisa esei tambe, ku a gobièrnu mes tambe tin diferente monumento ku mes tambe laga bai sawaka nan bo ta bisa. Pero ban bek lokual bo ta puntrando mi, nos tin e lei na òrdu ei, ku instrumentonan ku ta indiká bo ki bo por usa i tambe proseduranan. Ta na abo pa us'é. Awor ki ora bo ta us'é, Tico? Bo ta us'é si bo ta realmente konvensí ku e patrimonio ku bo tin ei e ta bal la pena i e ta di bo. Mi tabata wak awe meinta no un filmashon ratu di Kopenhagen na Dinamarka. Mi sa ku bo konosé e stat ei Tico. Tambe un stat bieu monumental pero masha nechi mes. Limpi, edifisionan bon mantené, ya. Por i ta p'esei 26 aña pasá a pasa leinan den Ellenstraat i tembe tambe na Staten ku ta duna bo tur instrumento pa bo traha bo trabou. Awe kos ta simpel. Si nos ke, nos por. Nos ke berdaderamente? Wak, mi konklushon ta de fakto no. Ya, pasobra bo ta mira na romentu, wak, mi sa di tur konseho ku ta riba mesa, bo tin hasta na romentu e organonan nesesario, ku hendenan den nan ku ta, ku tin nan ekspertise, tambe bia bo sa nan tin tambe nan idealismo, pero si hendenan ei ta na bo konseho kada bes trae otro i bo ta lag'é gewoon para, lubidá, ya, lubidá. Anto wak ta einan nos ta ku nos situashon. Mi ta sinti gewoon hopi falta tiko di patriotismo, amor pa e lugá aki, su kosnan i su hendenan pa bo sa rigi nos pais komo gobernante. Ya. Hopi hende awor ke bai elekshon, 15 partido, sigur mi ku 1300 riba lista, pero bo ta puntra bo mes den nan e ta kua ta e patriotikonan berdadero ku ke mira e lugar aki bon, su hendenan bon, nan tur ta benefisiá etsetera. Ya. Ami, despes tantu aña, mi ta bisa bo lamentablemente mi no ta mira masha. Ora, permití mi pasobra nos a awor ora nos a sera e programa nos a para riba Fridi Martina no no nos ta lubida ku nos ta tin un talento aki nan hopi bia nos ta des Masha ku talento Tico. Si nos ta Fridi Martina set right. Chimbe hel ya mi ke mende sigui bai omo. Si nos ta deskonosé e e personanan aki nan anto e persona aki un ròl masha klave mes no den Vrouwenvleugel e ta ta pero e ta ta un teater dosente un kantidat di kos anto wak kon den su den su O puntra un hende e busto aki ta e mesun brion, pero tin un artista ku ta John de Paul ka trae. Ke desir di nos ta deskonosé esei, anto laga nos ta falta obranan ku ta permití nos saka nos héroenan pa mustra bo ta ken nan ta. Esaki tambe ta PR. Esaki tambe ta PR. Pasobra ta esaki el a hasi den luchanan formal. Sin miedu. Ora nos papia di Tula tambe, nos ta blo kere ku tur hende morto ta ta. Dikon nos no ten ke den e luchanan? E luchanan, no, ku eksitosamente esaki ta den e pelikula nos a mir'é. Pero importante ta ku nos tin kaminda pa bai traha pa stimulá nos hendenan konosé historia, nos artistanan traha obranan nobo di nos héroenan, anto presentá esaki komo e herensia di nos. ku nos ke kompartí ku e mundu ku ta buska kultura. Interesante ku wak atrobe ta bai bèk lokual bo wak mente ei, Kopenhagen, e historia di e stat ei. Nan ta mustra bo e palasio di un rei kristian 1500 aña pasá. Bo sa palasio ke Dubai bo sa konservá ku den dje, bo a bisa su korona ku tur eseinan, bo sa kua rei mas a biba den dje. Bo ta mira einan balor di historia hasta pa bo turismo i promoshon di bo pais. Awor bo sa mi ta nota sierto kos serka nos aki anto tin ora bo ta bisa na momento hombo. Den siman òf di siman pasá a firma un akuerdo ku di gobièrnu ku FKP. Mi ta tende ta un dia históriko. Despues den siman anteayer ta bin vakuna Kòrsou ta un dia históriko. Anto wak bo ta kuminsá puntra bo mes kiko ta un dia históriko? Awor si bo tin tantu dia históriko asina ei Bo ta perde fe bista kiko ta realmente históriko. Wak, Kòrsou tabata den siglo diesocho no, un sentro di revolushon den e área aki, ku lasonan i kimente estrecho ku Haiti, San Domingo, ku Venezuela na e tur. Ya. Awor ke atrobe kita nos desgrasia, mira nos papia awor tambe, sòri mi tin ku bis'é. Pero bo no ta ban bisa realisá balor di bo pais, bo tera, bo kultura, bo balornan, e parti históriko tambe bo ta pèrdè fi bista, ya. Rei ku pa kolmo nos no a yega na skol i hopi nos tampoko despues no a profundisá den dje. Pero nos ta kana den mundu ki nos ta totalmente ignorante di lokual ta nos balornan históriko, nos importansha den mundu aki. Kiko ta e konsekuensha ora ei? Bo ta lubidá riba un piar. Mi ke men di, bo ta mira ome pará bèrdat banda di Van der Valk Plaza nan, ei mi ke men bo sabe ta ken. Ah, bo ta lubidá riba un riba un brion. Ah, mi ke men di, ya, tur loke Dubai nos por asept'é komo berdaderamente un heroe. Pero atrobe nos no ta realisá ku nos tin nos balornan ta históriko, ku ta realmente históriko, su na kosnan grandi, nos ta keda papia so. Ah, mester mi ke men enfatisá, mi ke men historia, mester bai skol, pero bo no ta mira tuma lugá tiko, ya. Awor atrobe, nos djis wak rònt di nos mes aki, ah, Venezuela, Haiti, Merka, pero tambe Europa, ah. Mi a kaba di duna bo e ehèmpel di Kopenhagen di Dinamarka, un rei di 500 aña pasá ta konta su historia tiko, ta mustra su palasio. Ami den gana mira un dado momento na Kòrsou, mi ta kulpa e, bo sa un par di kos di Brion. E homber unda su mantel ta, no bo ta bisa. Unda su staf ta, mi ta mete un kos no. E ta tin arma, mi ke mira unda nan ta. Ha? Ki nos tin di Tula? Ha? Awor atrobe ya, mi tambe sa ku nos no sa masha, pero nos a tambe proponé dia hacia heroe nashonal, ban investigá ta ken Tula ta. Manda hende bai chèk archivonan mi ke na Den Haag, Spaña, pa ta Venezuela pa bo sa ken e hòmber ki ta. Nos a sinta mi ta kòrda e tempu dilanti par di minister i tambe na romentu diputado i nos a tende si si si. Pero a pasa entretantu mi ke mas ku dies aña ku a deklará Tula heroe nashonal, pero no ta tin niun enkargo duna pa investigá e mener aki. Ya, awor mi no bin bisa bo no pone nada, pero atrobe wak bo tin héroe, bo no tin nada di dje, pero tampoko bo no tin buska pa sa di dje kiko bo por haña. Ya, anto wak ei bo ta sigui gewoon bo sa bai mas patras den bo ignoransia ku tur su konsekuensha. Ya, nos tin e fechanan mi ke mende memorabel ku ta pasa pasa nos por alto sin ku nos sa. Aki un siman tin ku ta dia di viktoria. Nos por ta rekordá dia ku Piar ku Brion a defendé e lugá aki kontra invashon di inglesnan i pa lucha den Rodeweg den otro banda ei. Ah, di spina Cabrita, Cabrita Berg, Berg pariba ya. Bo mende? Pero atrobe, nos ta papia di fecha históriko pasobra bin pariba vakuna Kòrsou. I mi di sòri wak, mi ke zona un dado momento muchu krítiko, pero mi tin ku ta sinsero ku mi mes si. I mi ke pa nos realisá atrobe Tur lugá ku por ehèmpel ban ban bo tópiko tiko ta atrakshon turístiko ta base di historia ta. Mi ta bai Paris pasobra mi ke wak kinan si ayera na Paris. Mi ta bai pa mi wak unda Napoleon a biba, unda ban bisa Luis katorse a biba. Mi ke wak Eiffeltoren, mi ke wak na rumente kosnan históriko ei ke lugá tin. Mi bai Merka mi ke wak mi ke mende unda bo tin e estatuanan di di Washington, Lincoln, tiponan asina ei ta. A. Awor bo tin un sòru bèrdat pa e historia ta konosí i tambe lokual bo tin bo ta mantené. I ki bo ta mantené hopi bia? Pa kuminsá, unda e nan e por a nanse, biba, traha, etsetera. Ya. Danki Dios nos tin na Kòrsou ke Dubai e kas kaminda Romento e sua di Brion tabata biba ku nos sa kila keda den un ratu. Pero e kas di Brion mes den otro banda ei na skina Nanisteeg Bredestraat a bashá abou tiko. Henter mas bo magina bo un kas asina ei awe nos por a propagá kibe den Latinoamerika i mundu di e homber ku a liberá sinku pais grandi di Latinoamerika. Ha? Nos tin e kas kaminda na momento Juan Pablo Duarte a biba, e promé presidente di Santo Domingo òf di Repúblika Dominikano. Tene ku a bin Kòrsou promé, ora nan a logra nan mikimen di lucha, a manda busk'é ku barku hib'é aya bèk. Ya. Te con ei bo tin, anto asina bo tin mas den bo historia, pero atrobe, papiando hoy di monumento, si nos no sa mes, ta basha bochi atrás. Un ehempel masha simpel tambe, loke mi tok bai riba e parti un ratu, Cinelandia. Un tempo e teatro di mas grandi den Caribe, 2200 lugar sinta, pero bo sa cuanto artista grandi a actua den Cinelandia? Artistanan grandi, grandi, grandi dje mundo aki, ya. Cu tambe bo ta, ta bo patrimonio ta. Indicando con bo rol tabata ta mi kimen no awe shen pasa di man bisa na momento farandula bien ariba ya Kòrsou tabata na momento un lugar ku bo tin ku bini nan a place to be komo artista tambe ya pero ya awe bo no tin ni ban bisa e e sitionan e podionan kaminda e artistanan ei a aktua i mientras ni tambe bo ta bes ta eradiká de fakto den bo historia. Sí, bo a bisa un par di punto sumamente importante, pasobra loke bo ta bisando ta ku si nos ke bai na un turismo di bèrdè, pasobra no lubidá e negoshi ku hulandesnan a hasi komo promé trafikadornan den ser humanonan formalmente pa motibu di plaka i asta violando nan kreensianan religioso ku a prohibí nan di hasi esaki, a pone ku un kantidat di hende hasi katibu a sali fo'i Kòrsou Bai Cotton Belt entre otro i den region akinan. Anto mi pregunta ta, tin trabou pa hasi paso nos tin hendenan lokal ku ta bon dramaturgo, skibidornan di kosnan, investigadornan. Nos tin di harma e presentashon di e hende ku si konosé su Black History na Merkinan, ku si lo ta interesá pa bin wak na Kòrsou un di un dunki ta of unda mas e bendementu a tuma lugá, un un kenepa. Schottegat, asiento, tur lugar na e. Ke desir di tin trabou pa hasi. Laga mi djis mustra ke mi ta bai tin djadumingu, anto ami ta keda para riba ku nos tin di por inspirá mas hende. Ata na Venezuela nan ta inspirá, inspirá i mi ta konta bo e historia di kiko a pasa, anto mi ta inspirá mi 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 pintornan pa pinta kuadronan nobo di e héroe Tula, Louis Mercier, Sablika, tur ban pa e kone abo ta por. Historianan muchu mas bo sa, bo tin bo tin rason pero bo sa hopi konkreto. Wak mi ta lesa den siman di dos ruman muhé na Kòrsou na rumentu ku tabata katibu. Na rumentu tin un problema di e shon ku esun E ta bira bende e ruman muhé aya na Sint Thomas. Ya? I mira kos ku tabata pasando ku bende bo tin ki rasa rumannan ku a bende, un a keda aki, a bende su na Panamá, òf a bende a mand'é Venezuela. Wak, nos tin awe Boneiru ku Aruba. Ata Kòrsou tabata e ban bisa hùp. Tabata bin Kòrsou ku e ban bisa nan fui Afrika, manda nan djei Boneiru i Aruba. Ya? Cuanto be, por ehempel, no a separa rumannan fi otro? Ha? Pero no solamente Aruba y Boneiru, tambe un Sint Thomas, un Jamaica, ha? Bo a conta bo di e lasonan comercial formal entre Corsou cu Haiti. Ya, Haiti tabata manda darumento koffie pa Corsou, pa Corsou exporte pa Europa. Y tabata manda darumento tambe producto di Corsou pa Haiti. Ya, kimen ta lasonan historico cu wak, bo pusa te awe no, si bo ta aspira un rol den Caribe. Ya, nos ta isolá den Caribe, Tico. Mi opinion, mi ta bis'é, nos no tin relashon ku niun hende. E tabata asina, ey, mi ta tende tur dia papia di desaroyo ekonómiko. Bo desaroya, bo desaroya ekonómikamente no ku ke bo ta bes negoshi. Bo tin relashon ku Jamaica pa bo bende nan algu, òf ku Haiti òf ku Trinidad. Bo no tin e relashonnan ey. Bo ta tin nan si den pasado. Awa atrobe, ta pa 150 hende bo ta bai, 150 mil hende bo ta bai produsí mi ke men a krea tur mi ke men di kos? No tòg. Bo tin henter un region di Karibe ku mi ke men di basta miyon hende ei, bo ta tin laso kuné i sa di bo historia ku na rumen bo a, bo sa ku tambe ta un merkado pa bo, pa si bo tin industria òf produktonan, si bo tin relashon ku nan, bo por bende i tambe tuma di nan. Pero ya, nos a i tambe bo sa da rumen tu limita nos mes. Awor ke den mundo ta un pais nos konosé. Hulanda so nos konosé. Nos no tin ègt niun relashon ku Trinidad, Jamaica, mi ke men di bo no tin dje relashon ei tòg. Sí, mi tin un hende kinan ka duna un komentario, laga mi ku e kinanan. Eugène Curiel ta bisa, tin diferente turista, tin esun ku ta bai wak historia, tin esnan pa aventura, i tin e turista negoshante, koso tin par tin ku parti su mes den diferente areanan aki. Laga mi kuminsá duna un komentario riba esaki. Bèrdat ta asina nan, pero te ainda e tipo di turismo ku nos a desaroyá te na e momento aki no a permití partisipashon real di yunan di tera fuera di salarionan miserabel di minimum loan, pasobra tur esèn ta bai afó. Anto nos, mi ta bisando ku si bo ke usa turismo komo un vehíkulo pa bo desaroyá bo pais, kaminda e pueblo lo mester tin no solamente e balor monetario, sino e balor fortalesedor di ta orguyoso, un patrioto, pasobra e konosé su historia, e konosé su pasado, e konosé su kultura i e por usa esaki komo anfitrion pa krea áreanan ku nos manera ta tin bèrgwensa pa hasié òf no. Si bo laga e hulandes ku ta destruí su turismo, e ta destruí un segundo Spaña òf Turkia akinan. Pero si bo ke bai tras di e merikano den Cotton Belt ku te ainda hasta na New York ariba i nan, bo por haña nan, pasobra nan konosé nan Black History, loke nos ta deskonosí, bo por logra e ora nan. Nos ta konosé nos Black History, nos ta dokumentá esei, nos ta present'é, pasobra ta unda nos ta presentá den un par di lugá klave, sobrá ta skondé den diferente kosnan nan, pasobra ta duna nan sèm pa e por presentá esakinan. Ke desir di ta den Korea Hulanda nos tin esakinan. Ke desir di e punto ta kon nos ta ban start otro tipo atraves di kultura ku historia ku enseñansa otro tipo di enfoke ku ta permití yu Kòrsou gosa di su pais, konosé su historia, enrikesé su mes, ta orguyoso sin miedu. Anto fuera di esei, start henter un negoshi pa traha museonan ku presentashonnan nobo ku nos ta presentá kiko a pasa, kon a pasa pa otro bin wak. Sí. Wak Tico, tin hopi investigashon ta indikando no ku e turismo ku ta gasta mas tantu sèn komo turista di esun ku ta bai bai buska pa sa hende su kultura i historia. Ya, ta nan e grupo ei ta e grupo obiante ki mas ban bisa eduká, nan ta buskando pa bo sa eksperenshá di otronan lokual ta historia i na momento kultura di hendenan mes. Esei ta uno. Di dos, bèrdat e mester tin rason pero wak na momento ta ora abo sa komo ban bisa anfitrion komo hende dje kas ei, bo balornan bo ta bai mantené, bo ta bai kuid'é i bo ta bai propag'é, ya. Otherwise otro ta bin usa bo laman, bo terenonan asina negoshi gana sèn bira bai laga bo tambe ora kos ta bai malu. Ke mester nos ta papia bèrdat di e partisipashon di nos hendenan mes ta a base di nan balornan ku nan tin. Bo tin ku sòru pa nan sai dje pa nan por mantené i desaroyá e balornan ei. Ya, anto einan bo ta bin ripará ku nos ta fayando i esei ta tambe trese mesora ku nos turismo su base ta hopi frágil. Sí, anto tin un, nan mi pone esaki, osea mi gusta duna feedback, usa e feedback ku mi ta haña. Sí, ta di Cor Elshout ta bisa, Tico bon dia, no ta Portugal a kuminsá ku kompra i benta di esklabo. Wak, nos no ta den e, nos no ta den e diskushon einanan ken a drenta den dje, esei ta tin tur tempu, pero ta for di Spaña, Hulanda ta haña e asiento, anto nan ta e delasternan ku kier a sali afó. Ta masha a hasi pa nan a sali fo'i dje, anto ainda nan ta bin bèk pa bin okupá e teritorionan ei pasobra nan no por introdusí katibu di nobo, loke si nan ke pa bo traha pa dos plaka so, anto pa nan gana tur sèn. Ke desir di historia ta ripití su mes si bo no tene kuenta kuné. Loke nos ta bisando kon ta kreando Nos ta lagando chèns ta bai forbei dor di ku nos no konosé nan historia pa nos por kapitalisá riba volúmennan di hende. Ki bo ta kere Black Lives Matter su lucha ta? E Black History di diskriminashon einan. Awor bo por drenta den esei tambe, anto bisa nan, tende, Kòrsou, mi por mustra bo na Kòrsou unda muy probablemente bo tatarabuela bin bèk òf bin ser rekonosí akinan ku unda i kon e negoshi ei ta. Loke naturalmente den desaroyo hulandes lo no tuma lugá pasobra nan ke skonde e página pretu akinan, nan hasta start na Hulanda wòrdu. Wak, bon, sa mi ta bisa ku otro wak. Ta bai tin den Rijksmuseum na Amsterdam, mi ta kuminsá siman pasá, eksposishon di sklabitut shonnan. Ya, Valika Smulders ku ta djaki nan huntu ku Juffrouw Arcango ku mas ta haciendo esaki. Mira wak Hulanda tambe kuminsá kapitalisá riba e merkado ei. Pasobra e sa ku tin interes p'esei den mundu. Rijksmuseum ku artefaktonan ku nan a di Sürnam, tin parti di Kòrsou tambe. Wak, no ta kos pa nos skonde fe dje awor, ta un djis un parti chikitu, pero ta bai ku bo por us'é Kapitalisá riba dje pa bo sigui desaroyá bo produkto i bo nan haña sèn for dje. Pero tambe na momento pa lokual bo tin na balornan bo mantené wak. No ta por nada na si bo ta Polonia òf kiko a mantené Auschwitz tòg. Un époka di ke men di horibel pero na momento a mantené i hasta ta us'é tambe pa turismo pa hende ke men di keda kòrda i pa no ripití kosnan asina aki. Ya, kiko ta mal di esei? Ya, riba la fin djawe te mañan ke a kuminsá ku ban bisa negoshi katibu. Pero nos ta papiando di di otro kos ginanan. Ya, Kòrsou tin un, ban bisa, andanada di balornan, pero dor di nos ignoransia i falta di kuido nos ta perdiendo nan. Ya, tur lokual bo tin, si bo ta konsiente bo por usa pa bo gana sèn, ok? Bo ta digi flèt. Anto eiden nos ta. Paso nan si nan teller ta konta. Nan ke 70, 80%, hasta awor aki nan bin grita den nos orea, ey, lubida e kuenti lockdown ey, laga hende nan drenta, mesora e sifras nan hasi ta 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 bai ariba. Segun nos e hulandesnan no ta tin esey. Te ora Hulanda bisa, tantu pa hulandesnan komo yu Kòrsounan bosan ta pasa PCR test, ku no ta test di mas mihó, pero bosan ta drenta sin bai den karentena. Anto e ora ke pasa ta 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 ta. E sifras na bai. Pasobra e koki yama konta hende. Anto loke nos ta bisando ta, pa kada hende ku drenta, bo tin di krea e must-see-nan di bo kosnan, di manera ku e teller ta konta pa e hotel, ta konta pa e kafenan den Punda ku otro banda, pero ta. Korekto, e tin di ta konta pa nos tur, anto tin un volumen, ta ken mas a traha museo? Ban traha museonan ku ta reflehá no solamente Peter Stuyvesant ku e tempu di West Indische Compagnie, ku ta e Maritiem Museum. Ban, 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 ban hasi sigur ku tur hende ku yega akinan ku cruise ship, un porsentahe di nan mester bai den e museonan òf e kosnan nobo ku nos ta bai konta. Haiti a hasi su arte un kos mundialmente ban bisa renombrá, nan ta ganando sèn kuné. Nos por diskutí ku ta hopi sèn òf tiki sèn, pero nan arte, nan bai kopia arte di otro hende, nan a desaroyá nan arte, e arte ei a bira arte mi a bisa mundialmente konosí. Jamaica ku e su reggae music a siendo aromente un kos mundialmente mi ke men di renombrá, ku ke ta bai ganando sèn kuné, e ta trayendo turista tur eseinan pa nan pais, ya. Nan no ta tin bèrgwensa di nan arte, di nan muzik, òf di nan kuminda, etsetera. Nan tabata konsiente ku ta eseinan tin, eseinan ta bon den dje, nan a us'é, desaroy'é, propag'é i el a di benefisiá gran parti di nan hendenan. Sí, anto pa proba esei, djadumingo awor mi tin Albert Escobar cerca mi, nan ta hendenan cu a gana premio, ta hendenan cu por reconstrui, cu dramatisa. Awor ban wak con nan ta dramatisa loke ta pasando den nos comunidad. Wak e promo aki. Creacion di union real, esencia pa existencia di un famia. Ta bayendo ku bo auto. Mi auto no! Semper ta bo, semper ta bo, semper bo ta hisa benta e auto. Bo chora, laga nos wan sigui. Forma un comunidad a base di confianza e igualdad. Pasobra mi ke pa un bientu nobo kuminsá supla den e bario aki. Un un bientu di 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 verandering, ah, di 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 vooruitgang, di di duurzaamheid. Ruim op de boel, ruim op de boel. Kaiman na boke riu, kaiman na boke riu. Pensionan, laga nos ban draaien weer. Sí, teatro un dje armanan pa bo konsientisá bo mes pueblo, pero tambe prest'é komo un servisio atrakshon turístiko nobo kaminda na papiamentu, ingles, hulandes i spañó, franses si bo ke tambe, dependé kua merkado bo ta den, bo ta presentá bo historia ku orguyo pa hendenan komprondé na Kenep, na Boka Samí, na diferente otro áreanan fuera di solamente den Punda ku otra banda. Layo. Un palabra grandi hoy Tico, orguyo. Anto bo sa ki ki ta e kos mas tristu eigenlijk tur ku nan aki bibia. Ku nos hendenan tin di nan, hopi nan por ta tiki di nan a yega dje leu ei ku nan no tin ban bisa niun orguyo mas di nan mes pais, nan mes hendenan, nan mes kosnan. Ya, ora un parti ta purba di kada bes pasá na momento indiká ku nos ta bal, nos tin, nos por, bo ta tende dado momento aye banda, pero no, pero ta kimendi no, e kos ta asina. Bo sa mi ta kòrda un bia ora mi tende ku nan riba Jan di Paula. Anto el a bisa un kos, el a skibia tambe dado momento mi ta kòrda hopi aña pasá. Bo sa ku e kolonisadó a logra kimendi den nos kaso pa bo sa un sistema di kolonisashon perfekto no. Den e sentido ku bo mes hendenan nan bo ta bisa ta papia kosnan ku ta bai mas na su interes ku na interes di nan mes hendenan nan bo ta bisa. Anto e ta hopi tristu dikon ta pasobra e tin tambe konsekuensianan hopi grave. E konsekuensianan ta ku bo ta perdiendo i lo bo pèrdè al final tur lokual ta di bo mes tambe. Ya. Tin e diskushon riba status ban bisa estatal kon asina e shownan na Bonaire boneriano awe ta den minoria ya e no tin kasi nada mas di bisa e ta perdiendo su tereno etcetera ya ami no kere ku ta esei nos mester ke ami sigur no ke esei ya pero trobe Nos tragedia ta ku a yega dje leu ei ku e labamentu di mente kisas i tambe por ta e mal informashon ku nos mes a pèrdè bo sa na momento lokual ta orguyo di nos mes kosnan i tambe balor di lokual nos tin ku nos haña di nos antepasadonan, nos ansestronan ku a hul kurpa, traha duru pa lag'é pa nos. Ku e nos monumentonan atrobe. Hende a traha riba edifisionan grandi, monumental, bo sa, tin e bon ubiká den sentro siudat. Ya, ta bin otronan ku no sa di esei, no a balorá esei, ta laga nan bai pèrdí, ta bende nan, ta basha nan abou, etsetera. E ta konta pa nos músika tambe, nos literatura, ya. Wak, tin e dicho popular, i e ta un realidat bèrdat, na kabuya bieu ta konta pa kabuya nobo. Enton si nos no ke mira kosnan ei, shownan keremi, nos ta pèrdí i wèl, nos no ta promé pueblo ku ta ku ta pèrdè den mundu aki. Tin e pueblo ku ta tei, ku awe no tei mas den mundu aki. Ami ta kere ta esei nos ke. Ya, nos a nase na Kòrsou, nos ainda ta momentu tantu superfisie, tantu laman, tantu solo, tantu bientu, piská den laman, nos ainda pa nos shownan. Nos a nan pa hendenan ku a lanta otro kaminda. Nan a, nan tin di nan kaminda nan ta. Pero bo mester balorá si lokual ta di bo. Sòru pa bo kuid'é, pa bo por traspas'é pa bo yu i ñetunan. Orguyo, palabra importante. Sí, anto es esaki mester inspirá nos pa nos bisa, wèl, bo sa kiko? Ami no ta mira dikon un hende mester gana minimum loon den turismo pasobra e artistanan rònt parti di mundu fuera ke ta liber ki ora e ta produsí pasobra su momento di produkshon ora e yega podi ser ta eksplotá den tres kuater dia traha un obra ku podi ser a tuma e seis luna pa traha. Ker disi e por produsí loke e ke produsí, si e ke produsí, pero nos no por laga otro ta determiná ku ta minimum loon, anto nos polítikonan ku ministernan te awoki ta negoshando minimum loon pa nos. Anto promé nan bini ku e fórmula di kada kamber ta 1.8 trahadó, anto nos mira ku korona mustra nos ku ta bèrdat. Pasobra e promé kos ku korona hasi ta skupi tur hende afó. Anto pa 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 mas malu di nos ta ku e ministerio di SOA nunka a registrá ken ta e bo ken ta hendenan ku a pèrdè trabou, kiko nan tabata ta hasi, kiko ta nan ekspertise, kuantu aña nan hasiel i kuantu aña mas nan por bai. Si nan ke sigui traha den esakinan, kiko mester hasi? Mester opskol. Etòl etòl. Ora e sektor a bisa no nos a ban train hende nobo, nos mes gobièrnu duna nan tres miyon pa nan bai ehekutá ku nan no a kumpli kuné pa e parti covid. Ta ora pa stop di laga hende bin fluit den orea di niun hende. P'esei nos ta puntrando e politico, bin bisa nos kico ta bo vision, pasobra sin un efect, sin un turismo, anto esei ta mei trinta i pico aña pasa, ya caba nan den OMT, nan a yega na e conclusion enanan, anto na e manifiesto di Manila, cu sin cultura lo bo no tin un turismo duradero. Anto e ecoturismo, pasobra nos ke drenta ecoturismo, no pasobra nos ta protege nos mangrove, pasobra nos ta destruye, no pasobra nos ta protege nos laman, pasobra nos ta para basha porkeria den dje, no pasobra nos ta cuida nos coral, no, nos ta laga CPA kibr'é, anto CPA lo duna sèn pa drecha na boca cu ta ainda concretisa of na rip. Ke sier di, nos ta tuma e sushi cu CPA ta haña for di e barconan cu no mag bende riba laman, nos ta tir'é na Noordkant. Hospital di nos, nos ta gaba con bon e ta, nos ta cu'e tur esey bai tir'é nos laman. Ante patrimonio ey cu ta caminda mundo ta bai den manera Aruba, den certificacion di su hasta awanan di duik cu landa, So abo lo no ke landa den e área di piskadero paso e turista un sa kon polushoná e ta. Anto bo pon ya ko claim atrobe paso e oriná nan bo tin politur ku ora nan tami nan ta nami nada e turista si ta haña tur kos bèk. Ta nifiká ku ora e turista tin mas privilegio ku nos. Anto e pregunta klave ta si nos ta ban usa e momento aki pa tende dje politikonan kiko nan ta bai hasi, si nan ta bai bin ku leinan òf nan ta bai start E diskushon ken ta haña sinkuenta miyon via di un authority si of no. Anto den esei nos ta, anto Layo ami sa ku abo personalmente ta laga traha bo tin un bòrchi mas ku ta na kaminda i nanan. Wak, nos ta sigui duna nos soporte Tico, wak pasobra mi ta kere un mitin presidente wak di gobierno si nada. I e ta konta pa nos tur, wak, e ta konta pa nos tur, wak, tin un par di kos hopi básiko mi ta mi ke laga atras. Shon si nos mes No ta balorá lokual nos tin i ta lokual nos tin, nos hendenan konosé ker otro ta hasié pa nos. E turista ku bini, el a bini un bia, e tambe ta opservá kiko ta hasi ku bo shushi, kon limpi òf shushi bo lugá ta, kon bo ta trata bo bo mes hendenan, ya. E ta mir'é, ya, i e ta papi'é. I mi di wak, nos ta luchando hopi aña, mi tambe ta den hopi aña den Kokitico, for 86 despues ku Shell a sera. Papia di turismo. El a crece un tiki, pero en crece manera mester a crece, pasobra na un momento ta tin cosnan hopi basico, fundamental, cu no ta bon. Y nos a purba papia riba un par awe, pa pa drecha nan. Nos ta papia tiki, mi ta bisa cu cada bes, pasobra nos nos ke Corsou bon. Y atrobe, locual nos a haña aki di Ser Supremo, ta pa nos cuid'é, tene limpi, bo sa, yuda otro, etcetera, por prospera. Wak, mi ta bisa como masha simpel. Wak, caminda hende di e pais ei mes ta na careda pa bai laga e pais, no. Cua turista bin e lugar ei bin keda? Ha? Nan ta bin un rato, ta bin un par, pero wak, bo ta bin, bo ta bin ripara na momento cu hende di e pais mes, nan no ta contento, Nan no ta den situashon favorabel. Nan no tin e posishonnan na drechi. Bo ta ripará daromen tambe ku lokual tin na balornan, nan no ta mantené, ya, nan no ta kuida esei. I den dado momento shon na lokual nos ta aspirá ei, e motibunan básiko aki nos no ta logrando nan. Awor atrobe, e solushon ta defakto simpel. Meskos ku bo ta kuida bo kas, kuida bo yunan, bo ta bo pida tereno, bo outo, Nos tin ku hasié pinter Kòrsou tambe, ya. Bo atrobe, nos por bisa si ta gobièrnu ku hasié, mi tambe ta eens, pero wak kuantu kos nos mes por hasi tambe. Nos ta hasi esei. Nos a kaba drecha bo sa Parke Lucha pa Libertat masha nechi tipo. Masha bunita. Mi ta pintando awor aki, of laga un hende pinta awor aki, bo sa un par di cara, bo sa un par di beeld ei, tambe Toussaint Louverture, bo sa trahando nos trabou, manera nos por, nos mes limpiando si mester, tirando chapi si mester, etcetera. Di wende no ta stroba nos pa hasié. Nos ta hasié sinceramente pasobra nos ta konvensí di e balor di e lucha i tambe di e balor históriko dje área. Awor, mira un kos ku e área aki. Tempu nos tabata bezig ku e área i 30 aña pasá a papia di un área trae lombe Dios. Awe ta den groeistrategie i landspakket komo prime site pa desaroyo turístiko. I mi ta kontentu nos ta tin e tempu e vishon pa nos sòru pa nos mantené sikiera ta pidi aki pa pa nos mes tipo. Pero awe mi sa di hendenan ku ya kaba haña sierto partner den área ei i otronan ku ta den lucha formal pa henter e área di ref ei. Awor atrobe hende papia den pasado di área trae lombe Dios patras ayá skondí etsetera. Bai wak awe. Vishon pero atrobe no solamente vishon amor pa patria lokual Seth Wright a kanta di dje Chin ta kanta di dje i tambe Frida kanta di dje awor. Sí, anto esei nos ta sinti falta di dje. Anto próximamente ta bai tin kosnan mas, tin mas mosaiko ku ta bai bin, nos ta bai bin riba esei. Pero ya, esei ta trobe ta pasobra nos no ta mira e echo ku den e graf kaminda Brion a drumi ku e Venezuela si a bin tumele pa inke den Panteon Nacional, no? Ku ainda nos por usa e área einan ku nos trate ku respet, un área pa hendenan por bin buska ku e mira i nos tin di dokumenta ta kiko tin di mira, anto reprodusí nan pasobra no ta nada pa bo tin kopia, pasobra mirando ku hopi bia tin ladron, ta bon pa bo tin kopia, bo nos no tin original nan. Meskos ki bo ta kere ora nan bin ku e plan pa saka piar Pinke den Panteon Nacional, nan ta haña nada mas, pasobra e área ta fongoso, área yen awa, no tin nada mas. Pero e simbolismo ku ta konta pa bo rekonstruí hendenan ku tin bia hasta historia hasi daño na nan, awor ta mira e ròl asina klave di pia. Sí. Anto el a puntra mi unda tabatin, unda unda rio tabata derá. Mi a bai ku mi bai mustra e lugá. El a keda babuká, babuká. E di, Esaki ta atende ke lugánan aki. Pasobra anto mi a sinti mi malísimo, tiko. Ya, mi a disidí nunka mas mi ta hasi un kos asina, pasobra na e momento abo den bo inosensia bo sa bo ta mustr'é den e lugá, sin realisá ku e hende ei den su mente e tin un bista asina grandi dje hòmber aki, ku ora e mira e kos aki, Ah, e no por papia nada mas ku bisa bo ta kiko bo sa ta kiko bo ta hasiendo aye. Anto ku nos tin ku realisá, anto wak atrobe nos no mester balotá kuantu kos hende sa di Kòrsou. Ora hende bin Kòrsou el a buska informashon pa sa. Ah, bo a bis'é bo ta un bo ta bo ta riba lista di patrimonio mundial. Ah, bo a bis'é òf e mester bai google a hende sa. Ora e yega Kòrsou e ke mira un stat bèrdat na un momento riba un nivel ku ta un stat vibrante. Un stat morto blo bashí ku despues sai sorbi ki men dado momento juni ta bo sa tribi bai banda nan ya pasobra otro persona hende nan sa awe ta simpel mi ke sa algo di Kopenhagen mi ta gewoon google ki rato mi sa tur di Kopenhagen pero mi bai bai tur un bisi nan toh nan ta hasi meskos ku nos tambe. Ami ta ratifiká pasobra dia mi a bai Florencia ku barku di krusero no por gaba nos di laga nos yega te na Torre di Pisa tambe. Ke si Florencia ta un ora i mei hupa den bus pa yega Torre di Pisa. Pero mi di mi mester yega einan, mi ta te akinan, Dios sa ku nunka mas lo mi bai banda nan. Laga nos ban yega, nos a yega. Ora mi a yega, mi tambe bai para no. Para si manera tambe ta tende Torre di Pisa. M'a keda decepciona si. Mi ta tei pa mi a saca potret pa pa mi mustra hende cu mi tei. Eigenlijk pa mi broma cu mi tei. Pero nos tin coma bonito na Corsou. No, mi casa di no bisa mi. Mi sa caba oki bo ta bisa, tin coma bonito na Corsou. Anto esey den nos programanan nos ta purba moda di enfatisa. Anto cu e teller cuminsa conta, Comercio cu Camara di Comercio, cu tur hoteleria, cu chata, cu tur es, ke pa un miyon hende bini, ami ta cuminsa conta, un miyon bishita na Kenep, un miyon bishita na Bokizami, un miyon bishita na Cas di Pali Maishi, un miyon bishita na Westpunt. Un mi, anto mi ta konta tur esei, anto mi ta bisa bo, anto fuera ku gobièrnu haña su parti, ku e no ta haña pasobra no ta paga e logeerbelasting, fuera ku hotelnan haña nan parti, pueblo di Kòrsou a sintié, anto e efekto ei ta multipliká den ekonomia muchu mas. Òf nos no ke pa nos hendenan partisipá den esaki. Ta kaba mi pone un potrèt, anto mi ta puntra Layo otro di su di su kosnan ku ta den ta para. Wak e kas di kunduku aki, no? Niun hende un pensa riba e idea konfrontá òf duna e turista e oportunidat pa manera e hendenan di ántes biba den un kas di ku turista maske ta un dia, dos dia. Ayo. Wak, bo sa, no sigui papia, pero wak, niun no ta pens'é, bo sa dikon? Pasobra nos a lanta ku e konsepto ku kai pali meishi ta koi kas hende pober, traha ku kakabú, etsetera. Nos a lanta ku e konsepto no tin balor. Awor tiko, E kasi bali mes ku bo ta mira ei no, tin estudio indikando bo ku ta e konstrukshonnan ku a wòrdu traha di mas mihó na Kòrsou pa ku bo a bisa kon bo ta areglá klima por ehèmpel, ya. I mi di e kaba einan bo tin un punto pero wak ban mas leu. Bo ta mira den diferente pais no kon ta tin ora hasta laga hende keda den tents òf bo sa den jungle bo sa den kasnan straño traha pa e eksperiensha, ya. Atrobe, bo mester mira esei si, ke men di ban kuminsá ku buta un banda kuestion di no ta kai hende pober, hende bashí ta biba den konan ei, ta kos bo sa tin kouchi boulo. No, mira pa e hende dje afó no, e balor agregá, pasobra na momento wak den su pais no tin kas asina aki. E kas no tin historia, tambe no tin sierto konfort ku na momento bo pasa splika e hende kiko ta, pero p'e hende ku keda ei den na momento no, Mi ta sigur e ta un experiencia inolvidabel. Wak, un kamber di hotel, den kalke hotel, ki men di kalke ban bisa Ramada Inn of Hilton, ki men bende nombernan ei, ta rond mundu mesun kos. Bo a keda ei den dos tres dia, bo a sali bai, bo a lubida riba e kos ei. Pero algo asina aki, bo no ta lubida nunka mas. No, kin ta bin, kin ta bin aserka? Bon ta yena Paris, bon ta yena Washington, bon ta yena Barbados na bo di bisa. Ta nos tine, ta nos tine atrobe ta kos ku nos ya gana a laga pa nos atras i nos por hasi algu kuné. Ta bai pa bo kreatividat, bo ta hasta den bo fantasia pa bo konta bo historia rondó djei ku e konfort nesesario pa bo gana bo panshon. Gana bo pan, keremi. Ya no, nos mester bira hendenan ku ta sòru pa sèn drenta. Wak e chines, wak e nan di India tiko. Nan ta sòru pa sèn drenta. Ki ora bo sa ku fantasia nan masha straño mes, kushinando bo ta bo kuminda, bendiendo bo kuminda krioyo. Nan ta sòru pa sèn drenta. Awor nos tin e balornan aki. Awor, mi ta bai un stap mas leu. Nos ta kere realmente ku e inversionista mi a bisa djafó ei, sea hulandes, merikano, mi sa di unda, ta bai bende nos kosnan? E no por bende nos kosnan, tiko. E konosé nan, nan no ta interesé, etsetera. Wak, e ta bai bende bo un kroket, un frikandel, e ta bai bende bo un johnny cake, un pastechi, pasobra no ta su kos. Ya, bo e turista ku a bin atrobe e hisa nos no. Bon, tin ta asina i mi tambe sa, pero nan ke purba na ruma di otro kos tòg. Ya, awo atrobe ta ken por sirbi nan esei. Ya, le ta kome tambe por ta un dia un pizza, un sushi, pero tambe ke kome nos kosnan ku nos ta kome. Nos tambe ta asina tòg. Bo bai Cuba, bo bai San Domingo, bo bai misa no unda, bo ke come, bo ke profa un par di cos di nan tambe tiko. Sí. Asina ta. Awor, bo ta pone mi corda, pasobra mi ta na Sharm el Sheikh, nos bai como famia, anto un cos cu Sharm el Sheikh tin, na Egipto tin, nan tin e salida cu bada di solo mas impresionante, anto nan ta tin. Nos tambe par bunita. Sí, no, p'esei, pero, anto ta p'esei nan ta loco, e wak Esun di nan pasobra nan a ofresé un dinner den desierto ku no mat, no? Anto riba kamel. Ora mi a yega ta, ya, nada di luho, mat na bou un pida un pida merkado chikitu nan a fabriká einan ku nan nomatnan den dje. Tur ta artistanan ta shownan. Tur ta artista, un show e ta. Ku kampvuur, kampvuur ya tin kabu den un otro ambiente di fantasia. Nos a bai e sunset, nan a kanda ku nos ku e kamel. Te ku un kaminda ku e kamel ta para asina mei ora paso bo tin di baha pa saka potret ku e hòmber bistí na egipsio i na na huntu kuné, bo mester kima un kos, anto bo no por dun'é un dòler. E kamel ta prepará. Anto e kamel sa presis unda ta para, bira bin bèk aden, kiko aden nan ta ta? Kòrda bon, nan no ta sirbi bibida, tabata te rònt di kampvuur, anto nos a kome kabritu na barbecue shonal. 150 dòler, euro. Pero mas hasié pa mi komprondé. Anto e tipo tipo negoshonan chikitu un di nan nan sa ku hende nan riba 50 aña, e tempu mi ta tin 50 i piko aña, 55, a mi ta tin sierto manera un dolor despues a mi resultá tambe apèndis di lomba ke koni nan ta bende bálsamo ku oló pa hendenan ku tipo di doló ni. E krema. Ma, ma, amo kumpra di mi, pero ta tin uno. Mi di kine no, mi keo mas. E di no, pero tin mas. Mi di kine bai seka mama, bai punta mama pa di nena. El a bende mi dos. El a trese pa mi, ma bai Hulanda. Ora esun a kaba, mi disi di moto mi di wak mi rato. Esaki ta tralala. Ya, ma gosa dobbel. Ma gosa dobbel ku e no a bende mi un no. Anto, E punto ta, finalmente nos tin di kuminsá hinka e historia, pero tambe kontá di un manera ku e ta ku e spiritu dje hende, ku e ta pone e hende drenta den un fantasia, fantasia seksual, fantasia di di historia, bo tin di kue su spiritu di baile. Anto, anto pone eksperimentá kos nobo. Na Kòrsou tin un amigu di mi ku ta insistí i e ta logra di pone e turista hulandes ku hopi bia nos a baila bon baila tango. Pero mes esfuerso nos por hasi pa e baila nos kosnan tambe. Ke desir di nos ta falta e parti einan, anto nos tin e hendenan i nos bai boga ku mas forte den dje. Pasobra Layo nan a hasibe pregunta, Bo a skibi buki, bo ta tin invitado na Kòrsou ka saka potrèt huntu ku e buki paso e buki ta skibí na ingles, mayor parti di e buki ta kasi sold out. Mi tin potrèt na mi kas di Danny Glover ku e buki. M'a bisa ku Usher tambe tin e buki. Wak, e buki tabata bini na Kenia cuando masha americano kumpra e buki. Tabata na ingles, pero ay ik bin hende fi Brazil bin bin buska buki serka mi, Venezuela. Anto wak, atrobe nos no sa. Nos ta balotá interes ku nan tin pa nos. Nos otro wak, bo ta habri kalke buki no tiko, bo ta topa Curaçao, Curaçao den e bukinan ei. Ha? Bo ta papiando awor di Black History Month, wak, e merikano kolor skur e sa, e ta yendo mas i mas informashon. Mi ta wak den siman no un serie di The Black Church. Pero mi ta wak tambe meneer Henry Gates ku Ush, no, ku Farrell ta bai bek den bo sa su stambon ta kont'é fin la bin. Ha? Anto bo ta mira na momento e emoshonnan, bo sa, pero tambe e kon profundo ta bai. Ha? Kontando historia no wak, bo ta ripará kon mundu ta habri pa hende. Ya? Hende ta mira na momento si nan a bin fe tal parti di Afrika of ta tin famia na bo sa Barbados nan bo ta bisa. Ya? I meta kosnan ku tin i tin interes pa nan. Anto nos mester kana dilanti. Nos mester wara pa otro reta si kos kaba nos ta bai sieti. Ya? Ta kos ku nos sa, bo ta tin, bo tin bo historia komo Kòrsou, por ta no tur parti ta nèchi, pero e historia t'ei. Nos bo kambi'é, ta bai pa kon bo ta huz'é. M'a duna un ehèmpel wei, por ta ekstrem, ta usando kamponan di guera na na òf di di si di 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 si detenido na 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 Europa, Segunda Guera Mundial, komo atrakshon pa hende bai mira. Pa turismo no solamente bèrdat kome, bebe, baila, tambe chero bo ke siña kos den turismo. Bo kaminda ta tin sierto kos ku a pasa den historia ku bo a lesa di dje pa bo mira ku bo mes wowo. Ami ricorda te abi komo bai wak un te mas Muraya di Berlin tiko. E tempo ta tei, bo ta tende koe kada be, bo ta tin un chèns bo ta bai wak Muraya di Berlin. Hasta bai e pa e tempo ei, Oost-Berlijn mi ta kòrda. Tambe ta bai dos bia. Pa e eksperiencia, ora bo yega Oost-Berlijn bo mes ta bai para den rei pa bo haña kuminda. Pero e koi ta konan ku bo ta olbida nunka mas. Bo a lanta tende na skol kada bes ku nan ei, bo ta bai wak awor, bo ta bai para su dilanti, bo ta mishi kuné etsetera. Si, ami ke si, ami ke ora ku mi bai Berlijn, mi bai Checkpoint Charlie, nan bai e tour na Oost-Berlijn, pasobra mi ta bai, mi ta bai ku tur e e direktornan di òf e ministernan ku ta bai. Bombardiá ku nan laga para sine, bo sa, mi ke mende mitar, Gedachniskirche, ta lugarnan turístiko grandi ku ta reflehá nan historia, ku nan laga e wak, naturalmente limpi, digi nèchi. Pero wak, cuanto nos bai wak na, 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 ba bisa Paris. E misa a kima Notre Dame. Un misa di 800 aña bieu. Ba lanta bai skol, ba tende di dje, ba mir'é na sine, ba mir'é na televishon, bo ke mir'é tòg. Sí. Bo ta bo ke kanta den dje un ratu. Sí. I ami ta kalkulá, meskos ku ami a para riba pa mi pida dje piedra nei. Mi ta tin mas di nan, pero dor di verhuizen mi no por logra tur, pero mi a topa ku mi dos pidanan di e muraya di Belén nan. Ata un idea kinan, ora basha Sinelandia abou pa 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 konforme lei, ashe kòrta e, mi sa, pero mester kòrta pida dje dje piedra nei nan promé ku nan rekonstruye manera e front mester ta. Si no por dreche, ta kosnan ku ta un balor. Meskos mester hasi ku ku no mester hasi ku West End, pero ta kosnan di balor. Kiko Carlos Gardel, e gran kantante di tango, ku a muri ku aksidente, a sali promé ku a muri ku aksidente, el a sali fi Kòrsou. Segun mi ta sea den Roxy of Milan, el a aktua lastu be. Gardel ke Dubai ta un bamisa grandi di músika di Latinoamérika. Anto asina bo tin mas. Ah, ma ke di bai mi mes studia e, e bo sa ken aktua den Roxy ku bo sa ku Cinelandia. Ma kuminsá bo ta mira un par di nomber, pero nombernan grandi di mundu. Ya, sea den músika klásiko òf den músika di jazz, etsetera. Nombernan grandi, grandi, grandi. Ka bin Kòrsou. No bisa bo ya bo tambe sa esei. Nos a mira, mi mira ku mi mes wowo Muhammad Ali kana den tunda. Bai spritzer, pasa mi dilanti. En bai Dominica sigur mi bai hasi nada. En bai mi ke bini Sint Kitts. El a bin Kòrsou si. Esei ta nos historia. Si, Kòrsou ta grandi, anto no lubidá e parti di, bo a bisa Gardel i Nana, anto p'esei hopi bia mi a bisa mi amigu Rafael Oliano, mi a bis'é, bo sa ku eigenlijk no bo ta konektando Kòrsou no. Kòrsou tabata loko ku tango, Kòrsou tabata ta entusiasmá e popularidat di tango ta nifiká nos por hasi e konekshon, pero nos por hasi mas konekshon ku nos mes músika. Laga mi Komo ta siman ketu bai di papiamentu dia 21 ta siman ta dia internashonal di idioma materno mi ta spera ku e ora si e gobièrnu ku no a respetá di ocho pa 21 lo bisa algu apesar ku mi a komprendé ku nan lo bai hasi otro kos interesante ku ta e parti di e dia di guia di turismo ku a wòrdu instituí tambe ku nan lo ta na djadumingu awor na Boka i Samit ta nifiká Esei ta bou di enkargo di Marlon Legales, mi ta sigur ku lo bai bon. Laga mi wak esaki esun di papiamentu akinanan pasobra tra un ne wak unda e ta ta unda e koki ta Atende aki mi. Ki mi lenga ta nifiká pa bo? Pa mi ta mi forma di ekspresá mi mes, pa komuniká ku tersero, ku otro hende, pa mi por biba komo hende. Sin un idioma, sin mi lenga, mi no ta komuniká. Mi lenga ta nifiká pa mi por komuniká ku otronan. Mi lenga ta nifiká tur kos pa mi. Poder di ekspreshon, poder di komunikashon, poder di. Bueno, que quiero aprenderla. Sobrador ku mi ta tantu aña aki na Kòrsou, mi ta pensa promé ta italiano, dor ku mi ta italiano, e di dos lenga ta papiamentu. Mi ta kere hopi bunita ku hopi hende ke siña aki kon pa papia. Ta loke mi ta komuniká ku mi klientenan asina. Papiamentu ta un kos hopi úniko ku mi ta haña. Pero nos tin ku siña e hopi mas mihó asina nos ta Mi lenga ta nifiká hopi kos pa mi. Mi lenga, na mi lenga mi ta komuniká hopi mas mihó, bedei bo un kos hopi mas mihó, kiko mi ke bisa bo pa bo komprendé mi mas mihó. Komunikashon, sabiduria, ekspreshon. Mi lenga ta nifiká pa mi amor, dushi hende, stimashon. Mi lenga ta mi kultura. Tur kos. Mi yunan a lanta nan tur na papiamentu. Mi lenga ta nifiká atendé ku mi klientenan tur dia. Primero pa mi bo química. Papiamentu ta mi idioma, segundo idioma. Mi idioma, mi lenga ta mi defensa na promé lugá. Di dos, mi lenga ta mi ekspreshon, pasobra ku ne mi ta ekspresá tur loke ku por sali den mi kurason. Idioma ta nifiká porta pa mi drenta tur kaminda. Mi lenga di rais di Bantú A kore tera promé ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga for djaleu Mi lenga, spirit di sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A la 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 Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganta o di nanishi, na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Na Luis Dan, Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi man o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Afrika ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason e sagrado religion di bentú. Ai ai, ai ai. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Dan, Pierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi man o divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ai ta yu ochi di mi mameta. Allá mi guaracha. Sí, el a pinta tambe, el a pinta The Great Curaçao. E ta pintor, e ta multifacético, pero wak e, e no solamente e contenido di e letranan, tekstanalise antes. Anto e muziek ku ta hiba nos na un nostalgia di e, e músikonan di antes di Kòrsou, sí òf no? Bon, e músiko tambe tin e potensial pa wòrdu eksportá, Tico. Otro be, bo mes tin, bo ta keda bis'é un maneho ku ta promové, stimulá pa bo muzik tambe pasa frontera bai. Nos ta skuchando hopi muzik último tempu di Boneiru, Aruba, tur eseinan, bon biní ta nos rumannan. Mi por ripará na momentu einan tòg kon e desaroyo ta hopi kimendi sòru pa nan muzik yega serka nos. Nos tin sòru pa nos muzik tambe bai, mi kimendi no solamente Aruba i Boneiru, mas leu ku Kòrsou. E atrobe no ta kos straño, nos muzik tabata Si aña pasá tambe mi ke konosí den region. Lesa bukinan di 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 John de Paul ku Moroni bo ta kon nota ku tabata bin Kòrsou mi ke pasobra nos ta di muzik, músikonan grandi. Mas rikesa ku nos tin, no solamente rikesa ku nos tin, tambe posibilidat pa nos hóbennan ku ta lantando desaroyá nan talentonan mi ke i tambe gana nan sèn for di esei. Un saludo pa Marlon, Marlon Rogales. Nos sabi ku bo ta skuchando i nos a splika ku djadumingu bo tin kosnan interesante ta tuma lugá na Boca Samí, un programa bastante amplio sali den korantnan kaba. Si tambe ta un kulturista, un guia, un un hende ku un lider ku un amor inmenso pa su patria i tratando na duna kontribushonnan pa traspasá e konosementu i pa nos para un ratu ketu ariba e kone. Layo, ta parse ku e sistema a funshoná ke sir di den futuro bo sa nos por dal bai asina kinan. So nos ta pa nos bèrdat kompartí ku nos pueblo di historia, kultura ke men di bo mesa. Ami ta ei. Pasobra wak no tin sentido lokual bo sa bo bai kuné, mi men di bai pèrdí. Mi ta hopi bai kaba asina, pero wak nos mes si tambe ta importante pa nos kompartí ku otro, no. I si tin kritika tambe laga sa, kritika konstruktivo si, laga nos toi kaba ku otro, laga nos duna e lugar ku wak e lugar ku nos tin tiko. Nos no tin otro no, wak unda bo bai bo ta keda stranhero den nan pais, lo tolerá bo kisas un tiki, pero bo no ta bo mes. E sigur poder y posicion lo bon haña mene bo ta bo ta hende bo pais. Ya. Ok. Ta conclui ora nana cu e analisis akinan di Sven, anto despues di esey nos ta conclui cu e cancion Biba Kòrsou cu ta traha no solamente cu Covid na bista sino tambe con nos ta sana no solamente nos mes pero sana Kòrsou. Stel, u wordt gevaccineerd. 1. Kan ik stoppen met het dragen van het mondmasker? Nee. Kunnen ze restaurants, winkels en het hele MKB etc. heropenen en werkt iedereen weer normaal? Nee. Ben ik bestand tegen COVID-19? Misschien, maar we weten het niet precies. Het zal je waarschijnlijk niet stoppen om het te krijgen. 4. Ik zal tenminste niet meer besmettelijk zijn voor anderen. Nee, je kunt het nog steeds doorgeven. Misschien. Niemand weet het. Zelfs de WHO niet. 5. Als we alle kinderen vaccineren, zal de school dan weer normaal functioneren? Nee. 6. Als jij gevaccineerd bent, kan ik dan stoppen met het social distancing? Nee. 7. Als ik gevaccineerd ben, kan ik dan stoppen met het desinfecteren van mijn handen? Nee. 8. Als ik gevaccineerd word en mijn grootvader ook, kunnen we elkaar dan weer knuffelen? Nee. Worden bioscopen, theaters en stadions opnieuw geopend als er weer vaccins zijn? Nee. Zullen de gevaccineerde mensen zich dan kunnen verzamelen? Nee. Wat is het werkelijke voordeel van de vaccinatie? Het virus zal je niet doden. Weet je zeker dat het mij niet zal doden? Punt 12. Nee, weten we niet zeker. 13. Als het virus me statistisch gezien toch niet zal doden, waarom zou ik me dan laten vaccineren? Om anderen te beschermen. 14. Dus als ik gevaccineerd word, zijn de anderen 100% zeker dat ik ze niet besmet? Nee. 15. Wanneer jij gevaccineerd bent, zal ik dan nooit meer positief getest worden middels de PCR-test? Nee. Sterker nog, je zal nog sneller positief getest worden met een PCR-test. 15. Wanneer ik gevaccineerd ben, Loop ik dan geen risico op ernstige dodelijke bijwerkingen? Dat weet nog niemand. Dat is volgens de WHO en het RIVM nog te vroeg om over te kunnen oordelen. Ja, esei ta djis, esei ta djis pa bo sa kaba. Sigun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lensi papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos. Duna mi un man corto.